¿Qué tal, amigos especialistas? Pues es un gusto poderles presentar aquí al profesor que nos acompaña en electrónica. Todos lo conocemos, ya es conocido en el medio. Profesor José Luis Orozco está con nosotros. Es un placer poderles presentar ya en la recta final de los especialistas, amigos, 2023, ya preparándonos para 2024, pero les tenemos una sorpresa, un tema que vamos a desarrollar el próximo miércoles en punto de las 7 de la noche. Y pues, ¿quién más que aquí el profesor nos dé una pequeña explicación de qué es lo que vamos a abordar este miércoles? Bueno, ingeniero Adrián, muchas gracias primero por invitarme. Estoy aquí feliz en el estudio de los especialistas, ya preparándonos, alistándonos para este miércoles, 19 horas, hora de la Ciudad de México, en donde les vamos a estar llevando un tema relacionado con el área de computadoras automotrices, fallas, por ejemplo, cuando se presentan y nos dan un código P0300, que todos ustedes saben es un misfire, y ese misfire muchas veces se debe a algo externo, a bobinas de encendido. Pero vamos a estar hablando acerca de todos esos temas, ingeniero Adrián, de la estructura del diagrama de las computadoras, de los pulsos de CKP, SMP, casos, por cierto, de la vida real que me consultan mis alumnos constantemente y que los apoyamos. Y pues de todo esto vamos a estar hablando este miércoles próximo. Sí. Amigos, no se lo pierdan, va a estar muy interesante. Como ya saben, les tenemos algunas sorpresas, algunos regalos. Próximo miércoles en punto de las 7 de la noche, aquí nos vemos. Y recuerden, nosotros somos Experiencia Técnica en Acción.